Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burmese and English Language School for Rohingya YouTube channel ottún añí onorár bái Anuar. Aijja onorár muúntu uggwá bicí ar useful ar interesting ar endilla uggwá sai video loi házir óiyi. Eggúa mazé añára kessú word ore saiyum, ze word ín beggín ek dhoilla Rohingya zubanor mazé bec kom, bec kom. Ingrazir mazé word ín ore ek dhoilla estemal gorí. Yían olla bout bái ókkole tuá Ingrazir mazé word ín ore ki hoó buli. Ere hodún bicí bicí ar bicí cúndor hodún word ókkol onorálla tullí. Te ín onorá Rohingya di ar dase English di. Rohingya, ze dhákottú niki Rohingya dekór onorá. Te e dhákottú Rohingya likí, e dhákottú English likí. English de Rohingya dunuwa milai dase añára aijjar lesson ore cúndor gorí saiyum. E hísabe añára class ore cúru gorí. Yar age añára already tinnúa class tuli félaiyi, ibá class 3 ot diriya, part 3. Yani, ar ibát mazé video óibo de huwa hoite gele 50, yani 40, eggúa mazé hodún video óittare, onorá uggwá step by step, step by step onorá faiban. Fottí din uggwá uggwá faiban video. Te añára foila cúrur mazé saidde hoite gele Rohingyare kúltu number 1 ot mazé saiyum. Foila cúrur lekí de híba óilde yaring diya harmful. Rohingya zubanor mazé lekí diya. Yaring diya harmful. Íbare English or mazé ki hoó hoite gele yaring diya harmful hoite gele ín onorá tuáñra sino de hoó de ya. Íbare English or mazé hoó de earrings ore de EARRING, earring, earring loi hoó. Kintu aró faiba onorá, tolottún aró faiba. Yaring diya, hondilla diya, harmful beggín faiba, buijjó né? Tarfore matát dede fuk, matát dede keñça ariya, keñça, matát dede keñça hoile keñça. Mutamuti fuk hoile buziba, matát dede hodin cúnar keñça, fulla mare niya, cúnar fuk, ín ore hoó de, ín ore ki hoó hísabe bole hair clip. Mane ze hair clip, endilla hoile dase hoibo. Sulot mare de keñça ín ore, buijjó né? Tarfore añára number 3 mazé ar uggwá saidde hoite gele Rohingya loi loi de keka, tuáñrattú giya bikká lagibo, buijjó né? Añára ar uggwá lot hoide hísabe hanor de duwa fukku din asé, ínore ki hoiyé soya? Hanor guaing, hanor guaing buli hoile ki? Hanor guaing ore maza, hanor mazé giya no diniya, harmful no diniya. Ei ínore hanor guaing buli hoile lekí diba, buijjó né? Íbare giya Burmese mazé ki hoibo de, nang isa wesnal, nang isa wesnal, kaji waseng asé guang. Aijja, guang dile hoibo diriya. Tai ínore English gore de, English ot hoibo de, thik ase de, earring dile hoibo. Iya hísabe ela añára dhulainna harmful ore ki failam? Hanor zinni ki dhulainna añárar hotár mazé earring diya harmful hoó de, ínore ek dhoilla English ot failam. Zinni ki ar moto hanor guaing asé, guaing ore ek dhoilla failam English or mazé. Ei hísabe añára ar uggwá word saiyum ore din dilla. Ei hísabe ibá lolloi diya harmful. Lolloi diya harmful hoite gele onorá dekí, onorá hondilla faro né? Dhulaiya hodin harmful asé, dhulaiya, dhulaiya, rosi diya, siyol diya hodin dhulaiya, dhulaiya harmful. Matattún aiyóre gura ami ekku bol asé zendilla hodin harmful asé zendilla. Ei ínore lolloi diya harmful endilla hoó. Ínore English or mazé ki hoó hoite gele Burmese or mazé hoó de bare nathwe. Nathwe, nang isa wesna lumpong, taling wate no pintwe, nathwe endilla hoibo no de. Te ibare nathwe endilla gori fara no de, buijjó né? Tai ibare giya English or mazé hoibo de earrings. Mane añí tuáñrare tinnúa ki word dahái eriya. Word dahái, tinnúa word hondilla estemal goijjé hísabe, ekku dhoilla estemal goijjé hondilla ze, ekku dhoilla estemal goijjé. English or mazé ekku dhoilla estemal goijjé. Mesal, lolloi diya harmful ek dhoilla, tarfore dase, ín ki hoór sade, hanor guaing ek dhoilla estemal goijjé, tarfore dase endilla lamba siyol diya harmful ore English or mazé ek dhoilla estemal goijjé. Burmese ot bec kom kintu, Burmese ot different different, English ot different different, English or mazé ek dhoilla, Rohingya zubanor mazé amattú different different, buijjó né? Te yían lla añárattú ínore cúndor gorí saá fori diya. Te añára ar uggwá lekí de hísabe ki? Ator haru. Ator haru English or mazé hoibo bracelet. Bracelet. BRACELET, let. Bracelet. Bracelet hoibo de ator haru. English or mazé bracelet hoibo de ki ore? Ator haru, number 5 or mazé diya. Bracelet, ator haru hoó diya no ze. Te añára number 6 or mazé ator haru word ín hom estemal gora daliyo. Ín zani rakón beca beci zoruri. Íbar ator mazé uggwá mesal añí ki dekí, ekkán ator haru dekí, endilla hoi hoibo de gele hondilla hoiyum. Hoibo de gele, she had an, hoiyóre de asé, íbattún asé, an no di, iyattún ekkán asé, ator haru asé motamuti. Endilla hoi añára sentence uggwá banai, iyattún ekkán ator haru asé ator mazé, endilla hoi faijjum, buijjó né? Te har wax mari diyóre dese furai dilam. Te endilla gori añára ittún beci zoruri ór, buijjó né? Tarfore añára ar uggwá estemal goijjum de, number 6 or mazé nappul, añárar hotár mazé nappul, Rohingya hotár mazé nappul lekí diya. Nappul ore English or mazé ki hoó hísabe? Nose ring. Amattú Rain, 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 nose rain, yáni giyaré hoóddiya, nak fúloré. Te hísabe añára aziya cúnar uore babute cíkidde no beggílin hísabe. Number 7 ot mazé añára amottu hoijjúm de, zibá niki oñçi, ki leikké de? Oñçi, ORI leikké diya, oñçi eddur leikké faijjí diya. Bormítor mazé latte hoódi bari dibo. Te oñçire Inglícor mazé to onora zano de, háte yián rain hoibo. Tarfore arekka de añára ki leikké so? Number 8 ot mazé leikké de, number 8 ot mazé ki leikké so? Merol diya siyol. Merol diya siyol. Merol diya siyol hísabe, merol diya siyol, hé, dikre siyol ekka de asé, yián ruru siyol, indila no. Siyol yián mane mera asé, indila no. Merol diya siyol re ki hoó hísabe de? Neglect buli hoóre hoó za. Kintu ei yián to tinnúa word ek dhoilla Inglícor mazé estemal goijjé, añárar hotár mazé bec kom, bec kom montur. E hísabe ki diya? Siyolot mazé baiyára diya siyol mutamuti indila hoile hoó, baiyára diya siyol hoile ki hoibo de? Aró de neglect hoibo, añí tuáñra onora tinnúa furi aiyí hísabe. Foila cúru añára furi ki hísabe? Foila cúrur gua, number 8 or gua furi félailam. Number hísabe 9 or gua aiyé de gile, ehón añára number 9 or gua fori. Fattór sára siyol, fattór sára siyol. Fattór sára siyol ore yó de neglect buli hoó. Ei hísabe number 10 or mazé baiyára. Añára zen niki the neglect hoór gua ancto class naki no class mazé asé, the neglect gua hoijjí diya. Ancto class cúrut félai beriya. 10 inci lere de asé. Oi gua ancto class ot fari maybe. Ancto class ot foila cúrut beriya. Thík asé, toi giya wa. E hín de asé, añára ki ibá, ere de asé, baiyára ibáre estemal goijjí diya. Neglect ibáre. Toi ene mane tinnúa neglect añára ek dhoilla faiyí. Toi ibáre Bormi, ibár mazé hoó de, Rohingya hoór mazé ibáre baiyára buli hoó. Inglícor mazé hoile baiya hoó. Bagu baiya, kasiya baiya hoó buli diya, buijjó né? Toi acá gorí buzí faijjón, toi sobok yar age already añára tinnúa sobok onorare tuli diyé, description box ot mala óteba. Toi aró bout onora endilla speaking hísabe Rohingya zubanor mazé ki goijjum, sentence uggúa leikkúm, híbare de asé English or mazé de asé ki goijjum, translate goijjum. Faille entún Bormís ot hoói dim endilla ar iza, buijjó né? Toi dua goré mumikká edde kujjare ki hoó, ar de asé híndilla, ar inki fori sade. Kujja, ar de asé híndilla haijja, tarfore de samma, endilla, endilla hodún jinis asé diya, inore ki hoó diya, baade lui. Añárattú ziín niki asé diya, luire ki hoó, tarfore de asé híndilla dhulare ki hoó, endilla, endilla hodún beca beci ar ki asé, word ókkol asé, mane dum fiça, fuli fiça, dum fiça asé, atikka fiça, ar luri fiça, añára ziín niki, añárar fiça asé diya, añárar, mane añárar somajor mazé ziín niki asé, endilla word ókkol onora lotten mumikká. Toi acá gorí razi asó, beggún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you next time.